Tu relación ha sido perturbada por una mujer que se ha interpuesto entre tú y tu pareja, robando su amor. Es hora de tomar acción con el talismán defensor del amor. Este poderoso talismán está diseñado para apartar a esa intrusa de su camino y restaurar el amor en su vida. Su energía ancestral es capaz de deshacer cualquier hechizo o maleficio que se haya lanzado en su contra, ofreciendo una protección sólida a su relación. No permitas que esa intrusa siga causando estragos en tu vida amorosa. Activa el poder del talismán defensor del amor y permite que el amor vuelva a florecer. Adquiere tu talismán enviando un mensaje de texto al número de WhatsApp en pantalla y recobra tu relación antes de que sea demasiado tarde.